Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi bersama Cuplis Motor Channel ya. Kali ini kita kedatangan PCX 160 ya, bro. Nah, PCX ini kendalanya itu suaranya itu ngerek-ngerek, bro ya. Yo tak sepilno ya, bro. Kita hidupkan lagi dulu ya, kita coba. Biasa uripna sik, Mas. Nah, kita coba dulu untuk mesinnya seperti apa. Nah, digas boleh ya. Nah, dengeran ya. Untuk suara mesinnya ngerek parah ya. Nah, ya coba kita mau kalkulasi atau kita mau coba perbaiki ya untuk di suaranya itu di bagian CVT-nya ya, bro. Oke, kita bongkar dulu ya untuk CVT-nya seperti apa, rollernya atau rumah rollernya itu biasanya oblak gitu ya. Coba kita bongkar dulu ya, ikuti terus channel Cuplis Motor Channel ya, biar tahu kendala-kendala sepeda motor punya kalian ya. Oke, kita bongkar dulu untuk CVT-nya ya. Seperti ini kayak beledudak ya, bola ya. Ini membuat tarikan motor itu berat ya, bola ya. Kita bersihkan ya, soalnya ini suruh bersihkan saja, tidak untuk mengganti, soalnya mengikuti budgetnya lah ya gitu. Nah, kita bongkar dulu, kita bersihkan untuk ini, nanti kita bongkar untuk CVT-nya ya gitu. Kita bongkar untuk CVT-nya dulu, boleh. Jadi biasanya itu kendala ngerak ya, ngerak itu di bagian CVT yang rumah roller ya. Ini kita bongkar dulu, nanti biar tahu ya, nanti tak sepilkan. Oke, untuk botolnya sudah kita lepas semuanya ya, tinggal kita buka seperti ini. Biasanya itu ada pada sini, bro, ada pada CVT yang ini ya, yang depan ya, kulit depan ini. Kita bongkar untuk CVT-nya ya, pakai ini impact ya. Nah, ini ya. Ini untuk suara klotok-klotoknya itu dari sini. Kalau digas itu rek gitu ya, dari sini. Untuk rollernya ini lumayan bagus ya, bro. Masih lumayan bagus. Cuma di ini rumahnya, ini rumah rollernya ini sama ini kan ada plastik ya, atau penahan ya, penahan rumah roller seperti ini. Ini biasanya itu ada oblak seperti ini ya. Wah, dengeran nggak ya? Nah, seperti ini. Nah, solusinya gimana? Untuk solusinya kita pakai anu ya, kita ganjel ya, kita ganjel pakai black gitu, atau bekas kaleng ya, kaleng oli atau kaleng apa saja ya, yang tipis itu. Nanti kita ganjel pakai itu ya. Nah, ini kita ganjel pakai bekas cat semprot gitu ya.
kita potong. Kita ambil secukupnya ya. Untuk mengganjal di bagian sininya, boleh. Dan sininya biasanya kan ini kan oblak toh. Jadi kalau diganjel pakai kain atau ganjel pakai kertas itu percuma ya, boleh. Untuk proses pengganjalannya seperti ini, boleh. Kita potong sesuaikan ini ya, cekungan yang di sini. Nah, buat pengganjal seperti ini toh. Jadi kita potong 3. Ini cara pengganjalannya seperti ini, bro. Kita paskan, dipas nih ya. Kira bisa masuk ke cowakan ya. Kita lipat jadi 2 seperti ini. Kita masukkan, masih kelebaran. Seperti ini toh. Kita pasang ya. Kita pasang kan bisa nih so rapat nih loh ya. Kita pukul seperti ini. Kita pukul-pukul saja seperti ini ya. Kan udah masuk toh. Ini kan udah masuk. Tinggal kita potong. Nah, ini toh. Ini pasti pas banget ya. Pas ya, bro. Biar nggak oblak gitu maksudnya. Nah, satunya ini 3-3-nya seperti itu. Itu ya. Nah, ini kan sudah toh. Sudah kita ganjal semuanya ya. Seperti ini. 3-3-nya sudah kita ganjal. Lalu kita pasang kembali ya. Nanti kan gimana hasilnya ya kita pasang dulu. Nanti kita coba gitu ya. Gitu. Oke, untuk pemasangannya seperti ini ya. Rollernya kita pasang dulu. Lalu kita kasih paselin ya di sininya. Biar ya macet gitu loh. Dikit saja. Nah, seperti ini. Kita pasang seperti ini. Nah, ini sudah tidak ada oblak lagi ya. Sudah tidak oblak lagi ya, bro. Udah set gitu ya. Udah span ya. Udah bagus jos. Oke, kita pasang ke motornya ya. Nanti kita coba gimana hasilnya ya, ikuti terus ya, bro. Jangan lupa di subscribe, like, comment, share ya. Subscribe media teman-teman. Ya, semoga ilmu ini bermanfaat gitu ya. Kita coba dulu, kita pasang ya, nanti kita coba itu ya. Ini kita pasang, nanti kita coba. Oke, sekarang kita sudah memasang covernya ya. Nah, kita pasang covernya, bro. Tinggal kita mau coba ya nanti. Sekarang kita mau coba dulu. Kita hidupkan ya, bro. Kita hidupkan dulu. Udah kedengeran ya untuk suaranya, ya, bro.
Ya udah kedengeran, suaranya halus, top ya. Cuma modal kaleng bekas ya. Suara motor Anda ya, kendala motor PCX yang digas itu lapak krak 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 lah, itu kendalanya ya, solusinya seperti itu. Untuk kendalanya biasanya di rumah roller atau plastik yang pengganjal rumah roller itu sudah haus, biasanya seperti itu ya bro. Nah sekarang sudah beres ya pekerjaan kita ya, gas pun enak ya, tarikannya itu set gitu ya. Oke, terima kasih yang sudah menonton ya, semoga sehat selalu dan banyak rezekinya ya. Jangan lupa di subscribe, like, komen, share ke sosial media teman-teman semuanya. Oke, salam sehat, salam sukses dan terus berkarya. Salam dari kami Cuplis Motor Channel. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa di video-video menginspirasi selanjutnya. Oke, selamat menjalankan aktivitas. Terima kasih, bye bye.